Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, welcome back to my YouTube channel. Kembali lagi bersama saya Albins Channel. Nah, jadi di video kali ini teman-teman, saya akan rekomendasikan cara memasukkan kode undangan di aplikasi Snack Video ini. Nah, jadi bagi yang mau tahu, simak terus videonya teman-teman agar kalian dapat memahaminya dengan baik. Jadi kita langsung saja masuk pada aplikasi Snack Videonya. Nah, di sini kita masuk pada aplikasi Snack Videonya. Setelah itu kita klik koin Snack Videonya, teman-teman. Nah, di sini sudah masuk pada bagian event Snack Videonya. Nah, jadi cara memasukkannya itu sangat simpel, teman-teman. Jika kalian menemukan kolom masukkan kode referensi, nah di sini kalian harus memasukkannya, teman-teman. Ini adalah kolom untuk memasukkan kode undangan. Jadi di sini kalian harus mengisi kode undangan kalian yang ada pada kolom ini, teman-teman, yang bertuliskan masukkan kode referensi. Nah, jadi kolom ini teman-teman hanya berfungsi, hanya bisa memasukkan kode undangan untuk pengguna lain, teman-teman. Tidak diperuntukkan untuk kode undangan kalian sendiri. Nah, di sini saya akan memasukkan kode undangan saya, teman-teman, yang ada pada handphone satu saya, teman-teman. Nah, jadi jika kalian belum memiliki kode undangan untuk pengguna lain, kalian bisa ketik manual kode undangan ini yang ada tercantum pada video ini, teman-teman. Kalian juga bisa klik link pada bagian deskripsinya. Nah, di sini jika kalian sudah mengetiknya, teman-teman, dan enter, oke, di sini kalian harus pastikan apakah pengikatannya sudah berhasil apa belum. Nah, di sini tautannya sudah berhasil diikat, teman-teman. Kalian bisa lihat sendiri tautan kode undangan teman Anda untuk mendapatkan Rp1.650. Nah, jika kalian memasukkan kode undangan, kalian mendapatkan saldo juga, teman-teman. Di sini kalian bisa lihat sendiri sudah berhasil, teman-teman. Nah, jika sudah berhasil, di sini tempat untuk membagikan kode undangan kalian, teman-teman. Nah, jadi di sini adalah orang yang sudah mengisi kode undangan saya. Nah, jika kalian sudah mengisi kode undangan yang saya cantumkan tadi, teman-teman, nah di sini akan tercantum akun kalian, teman-teman. Seperti yang kalian lihat, akun-akun yang ini yang sudah mengikat kode undangan dari link yang saya bagikan atau kode yang tercantum pada gambar layar tadi, teman-teman. Nah, jadi itu saja cara memasukkannya. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.